Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Паян эпир сирӗнпе пӗрле иртсе пыракан эрнери чи палӑрӑмлӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне тӗплӗнрех сӳтсе явӑпӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен эрне тишкерӗвӗ. Республикӑра пурӑнакансене авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программа еплерех пурнӑҫланать? Юрлӑ-шывлӑ ҫанталӑкра ҫул-йӗрпе медицина службисем ӗҫлесе ӗлкӗреҫҫӗ-и? Михаил Игнатьев республикӑри министерство тата ведомство ертӳҫисемпе эрне пуҫламӑшӗнче ирттерекен ларура тӗпрен илсен ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Последние годы Республикӑри строительство министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, халӗ авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ пурнӑҫланать. Виҫҫӗмӗш тапхӑрне кӑҫалхи раштав уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. 2800 ытла ҫынна ҫӗнӗ хваттере куҫармалла. Юлашки ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче вӗҫленет. 3400 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Тӗп йывӑрлӑх пурӑнмалли ҫуртсене вӑрах хута яни. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Йӗпреҫ районӗсем, Улатӑрпа Шупашкар хулисем графикран юлса пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксемпе контракт чарса лартмаллине каларӗ. Ӗҫ пахалӑхне те тӗрӗслесех тӑмалла. Канашлура иртнӗ эрнене те пӗтӗмлетрӗҫ. Пӑрлӑ ҫумӑр водительсене те, ҫуран ҫӳрекенсене те шар кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсем ҫеҫ мар, тухтӑрсен те ӗҫ хушӑннӑ. Травмпунктсене ытларах шӑнӑр туртнипе, шӑмӑ сикнипе, ал-урана хуҫнипе килекенсем йышлӑ пулнӑ. Пӑрлӑ ҫумӑр вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр службӑсем чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулман. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Шупашкар аэропортӗнче самолет вӗҫев ҫулӗнчен тухса кайнӑ. Пассажирсем вара борт ҫинчен тепӗр сехет ҫурӑран ҫеҫ анма пултарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисене явап тыттармаллине, ӳлӗмрен чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва хатӗр пулмаллине каларӗ. Канаш хулинче пурӑнакансен вара ҫулсемпе урамсем пӑрлӑ пулнипе кӑна мар, хулара ҫӳп-ҫап куписем сарӑлса кайнипе те нуша кураҫҫӗ. Картишсемпе ҫурт тавраш тирпейлӗхӗшӗн яваплӑ компани хӑйӗн ӗҫне питех те япӑх пурнӑҫлать иккен. Ҫак пӑтӑрмах пирки эпир хамӑр кӑларӑмра унччен те каласа кӑтартнӑччӗ-ха. Эрне варринче вара Канашра тепре пултӑмӑр. Ку хутӗнче хамӑр кӑна та мар, республика ертӳҫи Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва хӑй вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Сӑмах Анастасия Алангина корреспондента. Ленинград урамӗнче тахҫанах ҫӳп-ҫап йӑваланса выртать. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӳссе ҫеҫ пырать вӑл. Ҫуртсенче пурӑнакансенчен чылайӑшӗ каяшсене илсе кайнӑшӑн квитанци тӑрӑх тӳлетпӗр тесе пӗлтереҫҫӗ. Управляющи компани шучӗпе вара пач тепӗр майлӑ. Никам та укҫа тӳлемеҫҫӗ. Пӗр ҫын та вот можем вот адрессемпе пӑхса ҫӳреме. Квитанци пирӗн ӗҫре выртать. Тӳлемеҫҫӗ никам та. Чӑн та, ӗҫе пурнӑҫламаннине кура малашне тӳлесшӗн мар тет халӑх. Управляющи компани шучӗпе вара тариф ытла пӗчӗк, вӑл укҫа ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа вӗсем кивҫене кӗрсе кайнӑ. Хула администрацийӗ халӗ урӑх подрядчик тупма конкурс ирттересшӗн. Михаил Игнатьев ҫак йывӑрлӑх Канаш администрацийӗ хӑй тивӗҫне пурнӑҫламаннипе ҫыхӑннӑ тет. Халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле, йывӑрлӑха ҫитес вӑхӑтра татса памалла, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхне тепӗр икӗ эрне вӑхӑт пачӗ вӑл. Ыйту татӑлмасан ун ӗҫрен кайма тивӗ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, хуласемпе ялсенчи ҫӳп-ҫапшӑн чӑн малтан вырӑнти влаҫсем, унти тӳре-шара яваплӑ. Канашра пурӑнакансем ҫакнашкал этем пурӑнмалла мар лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗшӗн, паллах, хула пуҫлӑхӗсем те айӑплӑ. Кулленхи ыйтусене вӑхӑтра татса панӑ пулсан ӗҫ-пуҫ ҫаплах ҫивӗчленсе каймастчӗ. Халӗ вара канашсен пӗртен-пӗр шанӑҫӗ республика Пуҫлӑхӗ пулӑшасса. Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫирӗп сӑмахне каларӗ. Лару-тӑрӑва эпир те тӗрӗслесех тӑрӑпӑр. Кун пирки хамӑрӑн кунсерен тухакан кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсем те республика Пуҫлӑхӗ патне килсе ҫӳреҫҫӗ. Ытларикун Михаил Игнатьев ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнчӗ. Тӗлпулу Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ертӳҫин республикӑри йышӑну пӳлӗмӗнче пулса иртрӗ. Надежда Емельянова Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ ялӗнче пурӑнать. Ялти ача сачӗн заведующинче ӗҫлет вӑл. Садике тӗрлӗ ялтан шӑпӑрлансем ҫӳреҫҫӗ. Анат Чакӑ ялӗнче виҫҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. 19 пепке Аслӑ Арапуҫӗнчи садике ҫӳрет. Асфальт ҫулӗ пулманран йӗпе-сапаллӑ тапхӑрта кӳршӗ яла ҫитсе килме питех те йывӑр килет. Ҫуркуннепе кӗркунне ача шучӗ пирӗн ача садӗнче чакать, аванах чакать. Ҫулне туса парӑпӑр. Ҫул тӑвасси паян йӑвана питӗ тӑкаклӑ япала. Вот стенда где-то пӗр 1500 метр, вӑл 1500 метра тума пирӗн пӗр 25 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ пулас пулать. Тепӗр 10 ҫултан, 20 ҫултан ҫак ҫын шучӗ тата икӗ хут чакса каймӗ-ши? Чакмасть пуль тесе шутлап. Анчах та ҫулӗ пулмасан, инфраструктура пулмасан, ҫамрӑксемпе ӗҫлемесен ҫамрӑксем тухса кайма та пултараҫҫӗ. Андрей Трифонов Канаш хулинчен килнӗ. Авариллӗ ҫуртра пӗчӗк ачапа пурӑнать вӑл. Черетпе ҫӗнӗ ҫурта пӗлтерех куҫмалла пулнӑ тет. Анчах халӗ те хваттер ҫук. Кивӗ ҫурта шыв кӗнӗрен час-часах юсав тума тивет унӑн. Ҫӗнӗ ҫурта пӗлтерех ҫӗклеме пуҫланӑ, анчах туса пӗтерме васкамаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Шупашкарти Ариаднӑпа Маша Черновӑсем вара паян Ҫӗнӗ ҫул парнине илчӗҫ. Нумаях пулмасть Раҫҫей Федерацийӗн Президентне Владимир Путина Ҫӗнӗ ҫула килте чӑрӑш лартас килет тесе ҫыру ҫырнӑ вӗсем. Кӗтнӗ ӗмӗт часах пурнӑҫланнӑ. Пирӗн ачасемшӗн Ҫӗнӗ ҫул вӑл кӗтнӗ уяв. Вӗсем питӗ ӑна юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа паянхи парнешӗн питӗ савӑнчӗҫ. Елкӑсӑр пуҫсӑр тата теттесене те, гирляндӑна та пӗрлех пачӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансем харпӑр ыйтӑвӗсемпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне килчӗҫ. Республика ертӳҫисем ҫакнашкал тӗлпулусене ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн Шупашкарти йышӑну пӳлӗмӗнче те йӗркелеҫҫӗ. Михаил Игнатьев вара Пӗрлехи информаци кунӗнче Шупашкарти темиҫе организацире пулчӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче ҫӗкленекен Ҫӗнӗ хула микрорайон халӑхӗпе курнӑҫса калаҫрӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Юлашки ҫулсенче Шупашкарта ҫӗнӗ урамсем ҫеҫ мар, ҫӗнӗ микрорайонсем те ҫӗкленме пуҫларӗҫ. Пуш хирсенче инженери тытӑмне тӑсмалла, ҫӗнӗ ҫулсем сармалла, ача сачӗсемпе шкулсем, лавккасем тумалла. Ҫак йывӑрлӑхсене мӗнле татса памаллине тата ҫӗнӗ микрорайонсен малашлӑхне паян Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ хула микрорайонта пулнӑ май ҫӗклерӗ. Кунта халӗ 160 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ тӑваҫҫӗ. Строительство ӗҫӗсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ача садне ӑшӑ кӗртменнипе кӑмӑлсӑрланчӗ. Халӗ шӑпах кунта штукатурка тӑваҫҫӗ. Ӗҫ паха пуласси вара иккӗлентерет. Стена сивӗпе ҫурӑлма пултарать терӗ. Микрорайонта ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне ҫул унки туса пӗтермелле. Халӗ шӑпах кунта ҫутӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫитес кунсенче чарӑну паллисем тата светофорсем лартма пуҫлӗҫ. Чӑвашсен авалтан пыракан ылӑ йӑла-йӗрке чылай. Чӑн та, хӑшӗ-пӗри йӑшса пырать ҫав. Калӑпӑр, чӑваш туйне чӑн-чӑн туй пек ирттересси. Роза Власова публицист Хыпар хаҫатӑн юнкунхи номерӗнче кун пирки пӑшӑрхануллӑ статья пичетлерӗ. Чӑваш туйӗ темиҫе пайлӑ спектакль пулма пӑрахрӗ. Автор нумаях пулмасть хӑй куҫӗпе курнӑ туй йӗркине сӑнласа кӑтартать. Курни-илтнине пачах та туй тесе калас килмест. Ахаль ӗҫкӗ-ҫикӗре нимӗнпе те уйрӑлса тӑмарӗ вӑл. Ҫамрӑксене пил паракан та пулмарӗ, пӗр туй юрри те янӑрамарӗ, чӑваш кӗпи тӑхӑннӑ пӗр ҫын та курӑнмарӗ. Енчен те асӑннӑ ӗҫ-пуҫ пысӑк хулара мар, республикӑн кӑнтӑр районӗнчи чӑваш ялӗнче пулса иртмен пулсан, ку вӑл тен ун пекех тарӑхтармастчӗ пуль Роза Власова журналиста. Калӑпӑр, ҫав районтах тутарсем еплерех туй кӗрленине те сӑнласа кӑтартнӑ ҫак статьяра. Пӗр сӑмахпа шухӑшласа, танлаштарса пӑхмалӑх пур. Чӑвашсемпе тутарсем ӗмӗрех юнашар пурӑннӑ, пӗр-пӗрин йӑли-йӗркине курса тӗлӗннӗ. Пӗр-пӗрин чӗлхине вӗренме тӑрӑшнӑ. Уйрӑмах республикӑн кӑнтӑр енче аван палӑрать ҫакӑ. Ҫӗнӗ саманара та вара вӗсем пӗр-пӗрне культурӑри ҫӗнӗ юхӑмсемпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Ҫак эрнере Шупашкарта «Аптӑра фест» фестиваль иртрӗ. Мӗнле тӗлӗнтермӗш япала-ши ку? Дина Густава корреспондентпа пӗрле эпир те ҫитсе килер-ха унта. Ҫак фестиваль пӗлтӗр пӗрремӗш хут иртнӗччӗ. Унта чӑвашсемпе удмуртсен культурипе, апат-ҫимӗҫӗпе тата юрри-ташшипе паллаштарнӑччӗ. Кӑҫал вара чӑвашсемпе тутарсен йӑли-йӗркине тӗпе хурса ҫамрӑксем валли пысӑк уяв хатӗрленӗ. Ал ӗҫӗсен куравӗ унӑн пӗр пайӗ. Паян, паллах, хушпу-тухья тӑхӑннине мӑй ҫыххи ҫакнине сцена ҫинче ҫеҫ курайӑн. Анчах тенкӗрен паянхи куна килӗшсе тӑракан эрешсем те тума пулать иккен. Кунта ҫамрӑксем хӑйсене валли илӗртӳллӗ япаласем тӑваҫҫӗ. Концерт, поэзи каҫӗ кунта, модӑсене кӑтартасси. Курав питӗ вӑйлӑ кунта уҫӑлчӗ. Ҫакӑн пек проектсем, ҫакӑн пек мероприятисем теме пулать, ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем, вӗсем ҫамрӑксене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑксем вӗсем кашни кун пуласлӑх пирки шутламалла. Кашни кун. Малалла туртӑнмалла. Удмуртирен килнӗ Дарали Лили дизайнер хӑй ҫӗленӗ тум пуххине илсе килнӗ. Ҫак япаласемпе кулленхи пурнӑҫра та кирек епле мероприятие те тӑхӑнса кайма пулать тет вӑл. Аптӑра авангарлӑ культура уявӗ. Ку юхӑм вара ҫӗнӗлӗхпе, уйрӑмлӑхпа ҫыхӑннӑ. Ҫак кун сцена ҫинче янӑракан юрӑ-кӗвӗ те эпир хӑнӑхнӑ концертсемпе сӑвӑ каҫӗсенчен уйрӑлса тӑчӗ. Хусантан килнӗ Джума халӑх юррисене ҫӗнетет. Владимир Яндуш электронлӑ музыкӑпа паллаштарать. Марина Карягина вара полиндом мелӗпе ҫырнӑ ҫӗнӗ сӑввисене вулать. Ӑру, тасал, хистенӗ хам. Ахӑл-ахӑл, ҫухал. Ӑҫта пусас? Хӑруш. Ҫук калла пӗр алӑк. Сӑнара Саманана масаран ӑс кӑларӗ паллах. Вӑл ахаль сӑвӑ пекех ҫырӑнать, анчах унӑн урӑхла тӗлӗнтермӗшӗ пур, урӑхла хӑвачӗ пур, хӑйӗн кӗтречӗ пур. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн чӗлхен пуянлӑхне, тарӑнлӑхне, мӑнаҫлӑхне, аваллӑхне кӑтартать, тӗлӗнтерет. Мӗншӗн тесен пирӗн чӗлхепе ҫавӑн пек малтан та, кайран та чат пӗр пекех вуланма пултаракан тарӑн пӗлтерӗшлӗ шухӑшсем калама май пурри. Вӑл ҫыраканнине мана хама та ӑнтан ярать тата мӑнаҫлантарать хамӑр чӗлхепе. Мӗншӗн тесессӗн Атӑл ҫинчи халӑхсен чӗлхипе никам та ҫырнине илтмен эпӗ. Чӑвашла аптӑра, тутарла аптырау тӗлӗннине пӗлтерет. Фестиваль чӑнласах икӗ халӑх культури аталаннине пуянланса пынине кӑтартса пачӗ. Поэтсемпе ҫыравҫӑсем, ал ӗҫ ӑстисем, художниксем малашне те тӗлӗнтерме е аптӑрама хатӗр. Иккӗмӗш кинофестиваль пӗлтӗрхинчен анлӑрах иртрӗ, виҫҫӗмӗшӗ вара тепӗр ҫул пулӗ. Унта чӑвашсемпе ҫармӑссен культурипе паллаштарӗҫ. Эпир те ҫак уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Эрне кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Чӑвашсен пӗрремӗш хаҫачӗ «Хыпар» 1906 ҫулта тухнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче район хаҫачӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри кун ҫути курма пуҫларӗҫ. Вӑрмар районӗн пичет кӑларӑмӗ ҫуралнӑранпа ҫак эрнере шӑп та шай 85 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ куна халалланӑ уявра эпир те пулса куртӑмӑр. Ака-сухана е уява тухма хатӗрленмелле. Халӑх хуҫалӑхне аталантаракан пилӗкҫуллӑх планӗ мӗнлерех пурнӑҫланса пырать? Ҫак темӑсенчен пуҫланӑ та Вӑрмар район хаҫачӗ хӑйӗн кун-ҫулне. Ун чухне вӑл пӗр пин тиражпа икӗ страница ҫинче пичетленнӗ. 1938 ҫулта хаҫат Хӗрлӗ ялав пулса тӑнӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан редакци хастарӗсем ҫапӑҫу хирне тухса кайнӑ. Пурте таврӑнайман хаяр вӑрҫӑран. Тыла юлнӑ ӗҫтешӗсем вара тӑшмана ҫӗнтерме шанса тӑнӑ пирки ҫырнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче хаҫат ытларах экономика ҫӗкленӗвӗ пирки пӗлтернӗ. 1958 ҫултанпа хаҫата тӑватӑ страница ҫинче кӑларма пуҫланӑ. 85 ҫул тӑршшӗнче хаҫата 17 тӗп редактор килнӗ. Шӑпах 17 ҫул 1987-мӗш 2005 ҫулсенче Хӗрлӗ ялава Николай Васильев ертсе пынӑ. Вӑл редакцире яланах кӗтнӗ хӑна. Хаҫатсӑр пурӑнма май ҫук, унсӑрӑн тем мӗн те пулса ҫитмен пек туйӑнать мана. Ҫавӑн чухлӗ ӗҫлесе 30 ҫул редакци ҫуртӗнче унта ӗҫленӗ. Унчченех пӑртак ҫамрӑк чухнех хӑш-пӗр ҫыхӑнусем пулнӑ сайра кунта пуласси та материалсем ҫыркаланисем пулнӑ. Ун пекех ҫав материалсем ҫырни тӑрӑхнах эп редактора редакцинче ҫитиччен шухӑшламан вӑл вӑхӑтра. Хӗрлӗ ялав пурнӑҫ тӗкӗрӗ район тӗрекӗ тесе калаҫҫӗ шкул ачисем хаҫат ҫавраҫулӗ тӗлне йӗркеленӗ стена хаҫачӗсен конкурсӗнче. Хӗрлӗ ялав 85 ҫул тултарчӗ. Районпа республикӑра мӗн пулса иртнине вӑрмарсем малтанах Хӗрлӗ ялавран пӗлсе илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗпе строительствӑри лару-тӑру, сывлӑх сыхлавӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Редакцире тӑрӑшакан журналистсем Чӑваш Ен пурнӑҫӗпе туллин паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Хаҫат тиражне 3 пине яхӑн экземпляр тытса тӑраҫҫӗ вӗсем. Халь питӗ лайӑх рубрика пырать. Пирӗн хаҫат кашни ял тӑрӑхне ҫитсе курма тӑрӑшать. Кашни ял тӑрӑхӗнче мӗн пулса иртнине ҫырса кӑтартать. Ҫавӑнтан та лайӑх пирӗн хаҫат. Хаҫатра лайӑххи ҫеҫ мар, лайӑх начарри те пичетленет. пирӗн критикӑллӑ материалсем те тухаҫҫӗ. Вӑл тоже питӗ паха, унӑн пӗлтерӗшне пысӑклатать. Темиҫе ҫул иртсен те хаҫат хӑйӗн ятне ямасть, аталанса ҫеҫ пырать, палӑртрӗҫ уяв саламӗпе килнӗ республикӑри ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем. Вулакансем йышлӑ килни те хаҫата хапӑл туса йышӑннине кӑтартать. Сӑмах май каласан, халӗ шӑпах ҫырӑнтару тапхӑрӗ пырать. Сире те тӑван чӗлхепе тухса тӑракан хаҫатсӑр тӑрса ан юлӑр тесе аса илтерес килет. Ҫырӑнтару тенӗрен, информаци политикин министерстви тӑтӑшах район хаҫачӗсен хӑйне евӗрлӗ рейтингне йӗркелет. Унта пӗтӗмӗшле тиража кӑна мар, вӑл те ку районта пурӑнакан халӑх хаҫата еплерех кӑмӑлланине те шута илеҫҫӗ. Калӑпӑр, Пӑрачкав район хаҫатне районта пурӑнакан кашни иккӗмӗш ҫемье ҫырӑнса илет. Хӗрлӗ Чутайсен «Пирӗн пурнӑҫ» тата Елчӗк районӗн Елчӗк ен хаҫачӗн те лару-тӑру ҫавнашкалтарах. Тӑваттӑмӗш вырӑнта ҫак рейтингра куратпӑр ӗнтӗ Йӗпреҫ районӗн ҫӗнтерӳҫӗн хаҫачӗ, пиллӗкмӗш вырӑнта Элӗк районӗн Пурнӑҫ ҫулӗпе хаҫачӗ пырать. Эпир калаҫакан Вӑрмар районӗн Хӗрлӗ ялав хаҫачӗ вара шӑпах та рейтинг варринче иккен. Эппин, ӑна кунта районта пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫемье ҫырӑнса илет. Район хаҫачӗсен пӗтӗмӗшле ыйтӑвӗсене сӳтсе явас тесе эпир Вӑрмар район хаҫачӗн тӗп редакторӗпе Зинаида Ермогеновна Павловӑпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Хаҫат 85 ҫул тултарчӗ. Вӑл мӗнле ӗҫлесе пынине ытларах чухне хаҫатӑн тиражне пӑхса хаклаҫҫӗ. Сирӗн район хаҫачӗн тиражӗ паян еплерех тытӑнса тӑрать? Хальхи вӑхӑтра пирӗн тираж 3000 ытла экземпляр шутланать. Эпир ҫак тиража тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Ӑна ӗнтӗ пире тытса пыма ҫак тиража вырӑнти халӑх, вырӑнти подписчиксем тетпӗр, питӗ чылай пулӑшаҫҫӗ. Районти предприяти-организацисем пирӗнпе тачӑ ҫыхӑнура эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн тата обществӑлла корреспондентсем те пулӑшаҫҫӗ. Редакцисенче вӗт халӗ, пӗлетпӗр ӗнтӗ, район хаҫат редакцийӗсенче ӗҫлекен журналистсем те йышлах мар. Унта хӑшӗнче пӗр-ик ҫын ҫеҫ. Сирӗн ку енӗпе еплерех лару-тӑру? Коллектив йышӗ пысӑк мар пирӗн. Пурӗ те эпир сакӑр ҫын ӗҫлетпӗрӗн. Тӗрӗссипе каласан нумай мар вӑл. Вӑл ӗнтӗ пӗтӗм пӗтӗмпех кунта ӗнтӗ водителӗ те, тирпейлӳҫӗ те веҫ пурте кӗреҫҫӗ. Журналистсем пирӗн манпа танлаш манпа шута илсессӗн ӗнтӗ тӑваттӑн ӗҫлетпӗр эпир пурӗ пӗрле. Анчах та вот епле пулсан та пӗчӗк коллектив та пирӗн эп хам шутлатӑп ӗнтӗ пысӑк ӗҫ туса пыратпӑр. Пирӗн коллектив ӗнтӗ тӗп тӗллев халӑх патне тӗрӗс информаци ҫитересси. Ҫакна эп кашнинчех, кашни планеркӑрах калатӑп ӗнтӗ хамӑн журналистсене тӗрӗс те объективлӑ информаци ҫитермелле халӑх патне. Ҫавӑн вара тин пирӗн хаҫата ытларах вулама пуҫлӗҫ тесе. Ҫав вӑхӑтрах халӗ сас-хура ҫӳрет ӗнтӗ малашне хут ҫинче пичетленекен хаҫатсем пулӗҫ-ши тесе. Е ҫамрӑк ӑру ҫакӑнта электрон майсене кӗрсе кайнӑ майӑн хаҫат ҫапах та ун шӑпи иккӗленӳллӗрех-ши? Ку ыйту питӗ интереслӗ. Ҫакӑн ыйтӑвӗн пӗр тӑсӑмӗ те пур тесе калас килет. Эпӗ 2001 ҫулта январӗн 16-мӗшӗнче ӗҫлеме килнӗ. Корректором ӗҫлеме пуҫланӑ чи малтанах хаҫат редакцийӗнче. Ҫав кун пӗри ҫавӑн пек калать. Вот тепӗр вунӑ ҫултан, тет мана ун чухне, ҫакӑнта, тет, хаҫат, тет, хут ҫинче пичетленме пӑрахать. Пӗтӗмпе электрон мелӗпе пулать. Ку вут ҫул каялла каланӑ сӑмах. Ага, эп халь тин пӗрремӗш хут килнӗ, пӗрремӗш утӑм ярса пуснӑ. Вара халь эп халь шухӑшлап, нивушлӗ хаҫат пӗтет? Ман ҫав кунӗпе те ҫав пуҫран ҫав кун шухӑш каймарӗ. Каҫхине саккӑрта эпир хаҫат пичетлесе вӗҫлерӗмӗр. Тухрӑм та утрӑм ҫурран. Ман эп ял ҫынни, ман 7 километр утмалла. Ҫил-тӑман тухса карӗ. Халь тепер аран тухса пӗтнӗ хыҫҫӑн тепӗр кунне шухӑшлап. Хӑть те мӗнле пулсассӑн та теп, эпӗ те темле пулсан та ҫав кун аташса каймарӑм, хаҫат хуть те мӗнле пулсан та тухать теп. Тухнӑ тухать те, пулнӑ пур пулать тетӗп. Интереслӗ танлаштару, пурнӑҫ танлаштарӑвӗ сан ку. Ага, вот вӑл унтанпа 15 ҫул иртрӗ. 15 ҫул иртрӗ. Хаҫатӑн ячӗ-сумӗ пӗтмерӗ-ха. Тепӗр майлӑ каласан, аталанса, вӑйланса пырать тесе калас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӗҫленӗ чухне, эпир ӗҫлетпӗр, эпир ҫын ӗҫленӗ чухне, ҫын ҫӳренӗ чухне вӑл хаҫат пулнӑ та вӑл, пур та вӑл пулать те тесе шутлатӑп. Ҫапла пултӑрччӗ. Юлашки вӑхӑтра сӑнаса пынӑ май район хаҫачӗсенче те республика хыпарӗсем, тӗнче хыпарӗсем час-часах кун ҫути кураҫҫӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши вӑл? Чи малтанах ман шутпа хаҫат пӗтӗм енчен пуян содержаниллӗ пулмалла. Кунта пӗр район хыпарӗ ҫеҫ мар, вулаканӑн республика хыпарӗсене те, ҫӗршывра мӗн пулса иртнине те, ун тулашӗнче мӗнле событисем пулса иртнине те пӗтӗмпех пӗлмелле тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та кунта эпир республика хыпарӗсене те тата Раҫҫейре пулса иртекен пулӑмсене те пӗтӗмпех вырнаҫтарма тӑрӑшатпӑр. Тата район хаҫачӗ ытларах, пир район ҫыннисем район хаҫатне ытларах ҫырӑнаҫҫӗ, кӑна эсир тӗрӗс каларӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кун республика кӑларӑмӗсем, эп хурласа каламастӑп, республика кӑларӑмӗсем вӗсем хаклӑрах тӑраҫҫӗ. Пин район хаҫачӗпе танлаштарсассӑн. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ, тен, хакне кура та кӑшт сахалрах ҫырӑнса та илет. Вӑл та пур. Пирӗн район хаҫатне вара пирӗн хакӗ енчен те ун пекех хаклӑ тесе калас килмест. Ҫулталӑка вӑл 300 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та ҫур ҫула ӗнтӗ каҫарӑр та, ҫур ҫула 300 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та пирӗн хаҫата ытларах вырӑнти халӑх ҫырӑнса илет. А вӗсен республика хыпарӗсене те, ҫӗршыв хыпарӗсене те вулас килет. Сирӗн хаҫат совет саманинче те паян кун та Хӗрлӗ ялав ятлӑ. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, 90-мӗш ҫулсенче нумай хаҫат, ҫав шутра республика хаҫатӗсем те ҫак ӗнтӗ совет саманипе, коммунизм юхӑмӗпе, шухӑшӗпе ҫыхӑннӑ ятсене ылмаштарчӗҫ. Хӗрлӗ ялав мӗнле хӗрлӗ ялав пулнӑ, паян кун та вӑл ҫав пекех хӗрлӗ ялав айӗнче утатӑр эсир. Нихҫан та шухӑшламан-и ятне калӑпӑр улӑштарас тесе? Тӗрӗссипе каласан, кун пек шухӑш ман пулман та. Мӗншӗн калатӑп, мӗншӗн тесессӗн хӗрлӗ ялав вӑл, вӑл ҫӗнтерӳ ялавӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те ҫак ялавпа, ҫӗнтерӳ ялав, хӗрлӗ ялавпа вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те вӑрҫа кӗнӗ паттӑр салтаксем, вӗсенчен пирӗн писатель-фронтовиксем те ҫавӑнта вот ҫамрӑк пулнӑ вӗт-ха вӗсем, ҫав ялавпа кӗнӗ вӗсем, юнпа пӗвеннӗ вӑл ҫав ялав. Ҫавӑнпа та Манӑн пӗрре те ҫавӑн пек улӑштарас шухӑш пулман. Вӑл ҫак хаҫата пирӗн вулакансем паян мӗнле хӑйӗн ячӗ пур, ҫавӑн пек йышӑнаҫҫӗ. Паян мӗнле шухӑш-ӗмӗтпе пурӑнать редакци йышӗ? Пирӗн татса пыман ыйтусем ӗнтӗ вӑл ҫук мар, вӑл пур. Чи малтанах пирӗн вот мӗнле калас ҫамрӑк журналистсем ҫитменни. Вот эпир ҫав енӗпе пирӗн ытларах ӗҫлемелле. Пирӗн район хаҫачӗсем вӗсем районта тухса тӑраҫҫӗ пулсан та, район ҫыннисем валли кӑлараҫҫӗ пулсан та, ҫапах та республика хаҫачӗсем шутласа тӑраҫҫӗ. Вӗсене ӗнтӗ пирӗн информаци политики министерстви пӑхса тӑрать. Ҫав вӑхӑтрах вырӑнта ӗҫлесе пурӑннӑ май вырӑнти район шайӗнчи ертӳлӗхпе те ҫыхӑну тачӑ пулмалла. Ҫак енӗпе мӗнле майлашӑнса пыма май тупатӑр эсир? Эпир ӗнтӗ хамӑр Вӑрмар район администрацийӗпе чи малтанах ӗнтӗ пирӗн Вӑрмар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Иванович Тихонов пирӗн хаҫат хаҫатӑн пурнӑҫне, унӑн проблемӑллӑ ыйтӑвӗсене питӗ лайӑх ӑнланать. Интереслӗ, тӳре-шарасем хӑйсем хаҫат ҫырӑнса илеҫҫӗ-ши? Вӗсем кашниех ҫырӑнса илеҫҫӗ. Ҫырӑнса илеҫҫӗ ҫеҫ мар, администраци пирӗн Вӑрмар район администраци кашни уйрӑмра вӗсем вот кашни уйрӑм, кашни пай начальникӗ, пай пуҫлӑхӗ тетпӗр ӗнтӗ, вӗсем те, унта ларакан специалистсем те пурте хаҫат ҫырӑнса илеҫҫӗ. Кашни подписка кампанинчех вӗсем питӗ активлӑ. Пӗрре те начар йышӑнмаҫҫӗ критикӑна. Ҫапла тӗрӗс ҫырнӑ теҫҫӗ, Пирӗн ҫакӑнта ҫак енӗпе тӳрленмелле теҫҫӗ. Калӑпӑр, эпир критика пирӗн вот Энтри ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ газ ҫитейменни. Вот халӑх ыйтса ҫырма хушрӗ. Эпир ҫырса кӑлартӑмӑр. Вӗсем каларӗҫ, тӗрӗс ҫырнӑ критикӑлла материалсем пулмалла. Эпир ку енӗпе хамӑрӑн ҫак проблемӑлла ыйтӑва татса пама тӑрӑшӑпӑр тесе. Енчен те ҫак эсир ҫырни вӑл пулӑшнӑ пулсан, ҫак ыйтӑва татса пама питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ паллах. Ҫапла пулатех пуль тесе шутлатӑп-ха ӗнтӗ эпӗ. Эпир ӗнтӗ тата пирӗн вот пирӗн вӗт-ха Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви эпир тачӑ ҫыхӑнура, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн учредительсем. Ҫавӑнпа та вӗсем те пире кашнинчех пулӑшса тӗрӗс ҫул кӑтартса пыраҫҫӗ. Ҫакӑншӑн та вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман. Тата уяв умӗн питӗ паха савӑнӑҫлӑ хыпар илтнӗччӗ. Республика шайӗнче те сирӗн редакци ӗҫне тесе калас килет ӗнтӗ. Сана хӑвна, Зинаида. Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят панӑ. Эппин, ку та ахӑртнех вӑл ӗнтӗ кӑтартса парать, пӗлтерет республика шайӗнчи влаҫ вырӑнти хаҫатсене, вырӑнти пичет органӗсене те тимлӗх уйӑрнине тата вӗсен ӗҫне лайӑх, тивӗҫлӗ хакланине. Малашне те сире те, сирӗн ӗҫ коллективне те ӑнӑҫу сунас килет. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ сире. Иртсе пыракан эрнери тата тепӗр паллӑ пулӑм пирки. Чӑвашсен кӑвар чӗреллӗ поэчӗ, хӑйӗн кӗске ӗмӗрне халӑхшӑн ҫунса ирттернӗ ӗмӗрех ҫамрӑк чӑваш хастарӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 117 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалланӑ ӗҫ-пуҫ Шупашкарта та, поэтӑн тӑван ҫӗрӗнче Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче те, ытти нумай вырӑнта та иртрӗ. Ҫав шутра аякри Украинӑри Остер хулинче те. Ҫеҫпӗл Мишши Шупашкарти палӑкӗ умне чечек хума поэтсемпе ҫыравҫӑсем, шкул ачисем, вӗрентекенсем, общество деятелӗсем пухӑнчӗҫ. Ҫакӑнта килнӗ кашни ҫын поэтӑн пурнӑҫне, ӗҫ-хӗлне, сӑввисене пӗлет. Ҫеҫпӗл Мишши чӑн та тӗлӗнмелли ҫын пулнӑ. 22 ҫул хушши пурӑнса та халӑхшӑн питӗ вӑй-хӑватне кӑтартса хӑварнӑ. Хӑйӗн сӑввисенче эпӗ те миҫе сӑввине вуласа тухса та темиҫе раз вуласа та тӗлӗнмелле шухӑша каятӑн. Вӑл хӑйӗн сӑввисенче пурнӑҫ пуласлӑхшӑн, мӗнле мала утмаллишӗн, чӑваш халӑхне мӗнле шая ҫӗклессишӗн пӗтӗм сӑввисенче пуласлӑхшӑн кӑна ҫырнӑ вӑл. Тӗлӗнмелле ҫамрӑк чӑваш ачи пулнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ поэт ячӗпе преми йӗркеленӗ. Ӑна ҫулленех чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче параҫҫӗ. Халиччен Светлана Асамат, Атнер Хусанкай, Анатолий Смолин, Юрий Айдаш тата республикӑри ытти паллӑ ҫын тивӗҫнӗ ӑна. Кӑҫал Ольга Тургай тата Олег Цыпленков чӑвашлӑха аталантарассишӗн пысӑк тӳпе хывнӑ тесе пӗлтерчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшне ӗнтӗ кӗтетпӗр кашни ҫулах. Вӑл савӑнса та, пӑлханса та, мӗншӗн тесен яланах ҫак палӑк умӗнче тӑрсан эпир ун умӗнче явап тытатпӑр, Ҫеҫпӗл умӗнче явап. Мӗн тунӑ-ха ҫулталӑк хушшинче Ҫеҫпӗл? Вот сан умӗнче халь тӑратпӑр, чӗнсе калатпӑр ҫынсене, капла пулмалла, апла пулмалла тесе хамӑр туни-ха мӗн те пулин тесе явап тытма ҫӑмӑлах мар. Иртнӗ эрне, иртнӗ самана пулса та тӑчӗ ӗнтӗ. Сире малашра та яваплӑ та тивӗҫлӗ ӗҫсем тума ӑнӑҫу сунса тепӗр эрнеччен сыв пулӑшатпӑр. Чипер юлӑр.